Pada suatu petang yang tenang di bukit antarabangsa, cahaya matahari senja menyusup perlahan melalui langsir rendah putih, memantulkan bayang-bayang lembut ke dinding ruang tamu yang sunyi. Di atas meja, sebuah mikrofon lama, hadiah pertama yang pernah diterimanya pada usia 17 tahun, berdiri diam, seolah-olah masih menunggu suara emas itu bergema semula. Siti Nurhaliza duduk berteleku, jarinya menyentuh permukaan logam sejuk mikrofon itu, matanya redup, dan di wajahnya tersirat sesuatu yang jarang dilihat. Kelegaan bercampur luka lama yang akhirnya terkeluar dari sembunyi. Hari itu, selepas bertahun-tahun memendam, dia akhirnya memutuskan untuk berbicara. "Selama ini, saya diam bukan kerana takut," katanya dalam nada perlahan namun tajam. "Saya diam kerana mahu menjaga hati semua orang. Tapi, ada satu hati yang tak pernah menjaga saya." Kata-kata itu menjadi permulaan kepada pengakuan paling jujur dalam sejarah karirnya. Dunia hiburan terguncang. Peminat, wartawan, bahkan rakan-rakan artis terdiam sejenak. Siapa yang dimaksudkannya? Bagi Siti, perjalanan selama lebih 2 dekad dalam industri musik bukan sekadar gemerlapan pentas, anugerah dan pujian. Di balik senyuman manis dan tutur lembutnya, ada luka yang tidak pernah sembuh. Luka yang datang daripada seseorang yang pernah dipercayai sepenuh hati. Orang itu bukan sekadar pesaing, tetapi seseorang yang pernah berada dalam lingkaran paling dekat, pernah berbagi rahasia, tawa, dan air mata. Namun dari balik persahabatan itu, lahirlah pengkhianatan yang mengubah seluruh pandangan hidupnya. Dia tidak menyebut nama, tetapi ketika Siti menyebut, dia pernah menggunakan nama saya untuk menaikkan dirinya, dan ketika saya terjatuh, dia tersenyum, para pendengar serentak terdiam. Kata-kata itu seperti pisau halus yang menembus kenangan lama. Ia bukan sekadar kisah dendam, tetapi pengakuan tentang betapa beratnya menjaga maruah di dunia hiburan yang penuh racun manis. Siti menceritakan bagaimana pada suatu masa setiap langkahnya diperhati, setiap perkataannya ditafsirkan. "Orang itu yang saya paling benci," katanya dengan tenang, "bukan hanya meniru, tetapi memutar belit." Dalam diam, orang itu menyebarkan kabar bahwa kejayaan Siti hanyalah hasil nasib dan simpati. Bukan kerja keras, bukan bakat. Kata-kata itu sampai ke telinga Siti, dan pada malam itu, ketika dia bersendirian di bilik hotel selepas konsert, dia menangis untuk kali pertama sejak bergelar bintang. Namun yang menyakitkan bukan fitnahnya, tetapi kenyataan bahwa ia datang daripada seseorang yang pernah dia lindungi, pernah dia bantu ketika susah. "Saya takkan sebut nama, kerana menyebutnya bermakna saya masih memberi dia tempat," katanya sambil menghela nafas panjang. Tetapi, di matanya, peminat dapat membaca segalanya. Luka itu masih ada, meskipun senyumannya tetap sama seperti dahulu. Siti tidak pernah membalas. Dia memilih diam, bekerja lebih keras, dan membuktikan bahwa suara dan ketulusan tidak boleh ditenggelamkan oleh iri hati. Tetapi kini, di usia matang, dia mahu melepaskan beban yang selama ini memerangkap jiwanya. "Diam terlalu lama hanya membuat kita kehilangan diri," katanya. "Dan hari ini, saya tidak mahu menjadi tawanan kenangan lagi." Ruang itu sunyi selepas dia berhenti berbicara. Di luar jendela, langit Kuala Lumpur mula kelam. Angin petang membawa bunyi azan dari surau berhampiran, seolah menutup setiap luka yang baru terbuka. Siti tersenyum kecil, bukan kerana kemenangan, tetapi kerana kelegaan. Pada meja kecil di hadapannya, mikrofon lama itu masih berdiri tegak. Cahayanya berkilau dalam bayangan senja. Siti meletakkan jari di atasnya dan berbisik perlahan. "Mungkin suara ini pernah dicemburui, tapi saya tahu, bukan semua orang mampu bertahan tanpa kehilangan jiwa." Dia menegakkan badan, memandang ke arah rak trofi di seberang.
Setiap anugerah di situ menceritakan babak perjuangan, tetapi hanya dia tahu bahwa di antara kilauan emas itu tersimpan kisah pengkhianatan paling gelap dalam hidupnya. Kini, setelah semua terbuka, dunia melihat bukan sekadar seorang penyanyi, tetapi seorang wanita yang telah menanggung sunyi dengan penuh maruah. Dan dalam keheningan itu, suara azan masih berkumandang, perlahan menyapu ruang seolah mengingatkan bahwa dalam setiap kebencian yang dilepaskan, ada ketenangan yang akhirnya ditemukan. Petang itu, ketika Siti masih duduk diam di ruang tamu yang diterangi cahaya keemasan matahari senja, teleponnya bergetar perlahan di atas meja. Pesanan masuk dari seorang teman lama, hanya berbunyi ringkas. Dia pun sudah dengar apa yang kau katakan. Siti memejam mata, seolah-olah dapat membayangkan wajah itu, wajah yang dulunya sering duduk di sebelahnya di studio rakaman, berkongsi gelas teh panas, berbincang tentang nota tinggi dan harmoni. Kini, setiap kenangan itu menjadi pantulan pahit yang tak mungkin dihapuskan. Di luar sana, dunia sedang berteka-teki tentang dia. Namun, bagi orang-orang yang pernah bekerja rapat dengan Siti, tidak sukar meneka. Mereka masih ingat bagaimana, suatu masa dahulu, ada seorang wanita muda yang selalu berdiri satu langkah di belakang Siti setiap kali sidang media. Setiap kali wartawan bertanya, bagaimana rasanya bersaing dengan Siti, wanita itu hanya tersenyum nipis, senyuman yang kelihatan manis, tetapi ada sesuatu yang bergetar di sudut mata. Dia pandai berlakon di depan orang, kata seorang juru solek veteran yang pernah mengikuti mereka ke luar negara. Tapi bila lampu kamera padam, suasananya berubah, seolah-olah dia ingin jadi bayang-bayang yang lebih terang daripada cahaya Siti sendiri. Di satu ruangan lain, pengurus lama Siti pernah menceritakan kisah tentang malam anugerah besar itu, malam di mana semua orang bersorak memanggil nama Siti, sementara wanita itu berdiri di barisan belakang, menggenggam trofi kecilnya dengan wajah pucat. Tidak ada ucapan tahniah, hanya tatapan dingin yang membuat udara di belakang pentas seolah membeku. Siti masih ingat malam itu, ingat bagaimana ketika dia mendekati dan memeluk, tubuh wanita itu kaku, dan di telinganya terdengar bisikan lirih, "Kau takkan selalu di atas, Siti." Ia bukan ancaman, hanya kenyataan yang terkeluar dari hati yang terluka, atau mungkin dari iri hati yang tidak pernah padam. Sejak malam itu, segalanya berubah. Persahabatan mereka menjadi jarak yang penuh diam. Tidak ada pertengkaran, tidak ada perpisahan, hanya sepi yang memanjang di antara dua jiwa yang dulu seiring melangkah. Setiap kali bertemu di majelis atau program, senyum mereka tetap terukir, tetapi mata mereka tidak pernah bertemu. Siti tidak pernah menyebut namanya, bahkan sekarang. Dia tahu, menyebut nama itu bermakna menghidupkan kembali masa lalu yang sepatutnya dikebumikan. Namun, setiap kali melihat foto-foto lama dalam album promosi, ada satu wajah yang selalu dia cuba elak. Wajah yang dulu berdiri di sebelahnya dengan pakaian sama, senyum sama, tapi niat yang berbeza. Mereka pernah menyanyi dalam satu pentas yang sama, duet pertama dan terakhir mereka. Ketika Siti mencapai nada tinggi di hujung lagu, penonton berdiri memberi tepukan gemuruh, sementara dia menundukkan kepala, jari mencengkam mikrofon dengan kuat. Juru gambar sempat menangkap momen itu, satu senyum yang terukir dengan air mata di sudut mata. Gambar itu masih tersimpan di arsip media, menjadi saksi bisu kepada permulaan perpecahan yang tiada siapa tahu. Dan kini, bertahun-tahun kemudian, ketika nama itu kembali berputar dalam benak ramai, Siti tidak menyesal telah berkata jujur. Kadang-kadang, katanya dengan suara serak, kita tidak membenci orang itu kerana apa yang dia buat. Kita membenci kerana kita pernah menyayangi terlalu dalam. Di luar, angin senja berhembus perlahan, menggoyangkan ranting pokok di halaman. Suara daun bergesel terdengar lembut, seolah-olah waktu sendiri sedang berbisik tentang dua jiwa yang dulu pernah bersatu dalam lagu,
dan kini terpisah oleh diam yang panjang. Malam itu masih segar dalam ingatan ramai. Malam ketika Siti berdiri di tengah pentas megah Istana Budaya, diselimuti sinaran lampu kuning keemasan yang memantul di gaun sutra peraknya. Dentuman orkestra mengiringi setiap helaan nafasnya, dan ketika dia mula menyanyikan bait pertama lagu Cindai, seluruh dewan seolah berhenti bernafas. Suaranya meluncur lembut tetapi kuat, membelah keheningan, menembusi dinding-dinding hati ribuan penonton yang berdiri terpaku. Di barisan depan, kamera-kamera televisyen berkelip tanpa henti. Wartawan berebut tempat. Pena menari di atas kertas mencatat sejarah malam itu. Seorang produser terkenal berbisik kepada rakannya, "Ini bukan sekadar penyanyi, ini fenomena." Dan memang benar, Siti malam itu bukan sekadar bintang, dia adalah cahaya yang membakar seluruh langit musik tanah air. Namun di sudut kiri pentas, berdiri seseorang yang turut menyanyi dalam segmen pembukaan. Senyum di bibirnya tampak indah, tetapi matanya memantulkan sesuatu yang lain, rasa kecil di bawah kilauan yang terlalu terang. Ketika sorakan penonton memanggil nama Siti, Siti, dia menepuk tangan, tetapi dalam tepukan itu ada nada getir yang tak terdengar. Beberapa hari selepas konsert itu, tajuk-tajuk utama di akhbar terpampang luas. Siti Nurhaliza, suara emas negara. Tiada tandingan, malam yang menggoncang sejarah muzik Malaysia. Gambar Siti tersenyum memegang sejambak bunga, berdiri di hadapan dinding penuh anugerah, menjadi lambang kemenangan dan impian setiap penyanyi muda. Dan di satu sudut kecil, halaman belakang, ada sekeping gambar wanita lain dengan tajuk kecil, "Rakan seperjuangan turut bersinar." Tetapi berita itu tenggelam di bawah bayangan raksasa bernama Siti Nurhaliza. Tahun-tahun berikutnya menjadi perjalanan gemilang. Setiap album terjual ratusan ribu naskah. Setiap lagu menjadi siulan. Setiap persembahan penuh sesak. Siti terbang dari Kuala Lumpur ke Jakarta, Singapura, Brunei, bahkan London. Dimanapun dia muncul, penonton berdiri menyambut. Wartawan luar negeri menulis, "She's not just a voice, she's Malaysia's soul." Dan di balik setiap sorotan kamera, wanita itu tetap hadir, kadang sebagai penyanyi undangan, kadang di kerusi belakang sidang media, kadang hanya berdiri di luar bilik rias. Setiap kali nama Siti disebut, dia tersenyum. Tetapi senyuman itu kian kaku dari tahun ke tahun. Siti tidak pernah lupa satu momen. Selepas kemenangan besar di anugerah industri musik. Di bilik belakang sambil memegang trofi, dia berpaling dan melihat wanita itu berdiri di pintu, menggenggam bunga mawar putih. "Tahniah," katanya perlahan. Lalu meletakkan bunga itu di meja dan pergi tanpa menoleh. Bau mawar itu kekal lama, hingga kini Siti masih ingat harumnya. Harum yang kini terasa pahit. Waktu terus berlalu. Cahaya pentas masih menyinari wajah Siti, tetapi di dalam hatinya, sesuatu mulai redup. Ketika satu demi satu rakan seangkatan berundur atau hilang, hanya nama itu yang pernah berjalan bersamanya, terus muncul dalam berita dengan nada getir. Bekas rakan artis ungkit kisah lama, sindir Siti dalam temu bual. Turkey the First. Kini, ketika usia dan masa mengajar makna tenang, Siti duduk di ruang tamu rumahnya, memandang keluar jendela. Dunia masih mengenangnya sebagai legenda, tetapi dia tahu, di balik semua sorakan dan tepukan, ada kisah yang tidak pernah diceritakan. Kisah tentang dua gadis muda yang pernah berdiri di pentas sama, di bawah cahaya yang sama, tetapi satu diangkat ke langit, dan satu tenggelam dalam bayang-bayangnya sendiri. Dan malam itu, di tengah keheningan, Siti menyadari bahwa bukan semua cahaya membawa bahagia. Ada yang membakar terlalu terang, hingga melukakan orang yang pernah berjalan di sisinya. Kini, bertahun-tahun telah berlalu sejak malam-malam gemilang itu.
Cahaya lampu pentas yang suatu ketika dahulu menjadi saksi setiap langkah Siti, kini hanya tinggal kenangan yang samar di benak. Rumahnya di Bukit Antarabangsa sunyi setiap senja. Hanya bunyi jam dinding berdetik perlahan menemani hari-hari yang semakin panjang. Di dinding ruang tamu, poster-poster lama yang berbingkai emas mulai pudar warnanya. Gaun pentas yang dulu berkilauan kini tersimpan dalam almari kaca, diselimuti debu masa. Tubuhnya tidak lagi sekuat dulu. Suara yang dulu meluncur jernih dan memukau kini kadang terhenti di tengah lagu, karena nafas yang pendek. Ada hari-hari dia duduk di depan cermin, menatap pantulan dirinya dengan tenang, wajah yang sama, tetapi mata yang kini syarat dengan beban waktu. Kadangkala, di tengah malam, dia terjaga kerana bunyi mikrofon lama yang jatuh perlahan dari meja. Seolah-olah masa lalu sedang mengetuk pintu. Dunia hiburan telah berubah. Generasi baharu datang dengan rentak baharu, lagu baharu, wajah baharu. Nama Siti masih disebut, tapi tidak lagi dengan kehangatan yang sama. Dia faham masa tidak menunggu sesiapa. Namun yang membuatnya perit bukanlah usia, melainkan sunyi. Sunyi selepas sorakan, selepas tepukan, selepas lampu padam dan pentas kosong. Dalam keheningan itu, ada satu ruang dalam hatinya yang tetap tidak dapat diisi, ruang yang dulunya milik seseorang yang kini entah di mana. Sudah lama mereka tidak bertemu, tidak bertukar kata, tidak saling menyapa. Ada masanya Siti ingin menghantar pesan, bertanya kabar, tetapi jarinya terhenti di skrin telepon. Untuk apa? Bisiknya perlahan. Luka lama tidak perlu dibuka. Namun malam-malam yang panjang sering mengkhianati kekuatan. Kadang, ketika hujan turun di luar jendela, Siti membuka peti kayu kecil, berisi surat-surat lama, gambar kenangan, dan sehelai sapu tangan putih, dengan nama yang disulam halus, hadiah dari seseorang yang pernah memanggilnya saudara seperjuangan. Sapu tangan itu kini kekuningan, tetapi setiap benangnya masih membawa wangi masa lalu. Kesunyian menjadi teman paling setia. Dalam diam, dia mendengar bunyi langkah sendiri di koridor rumah. Gema yang seolah memantul dari masa silam. Di luar, pokok bunga raya yang dulu sering mekar kini layu kerana jarang disiram. Di meja kecil berhampiran tingkap, sebuah radio tua masih berfungsi. Kadang siaran klasik lama memainkan lagu-lagunya sendiri, dan dia hanya tersenyum pahit. Suaranya yang muda, lantang dan hidup berbeza jauh dari suaranya hari ini. Dulu, setiap kali saya menyanyi, saya mahu dunia mendengar, katanya perlahan kepada dirinya sendiri. Sekarang, saya hanya mahu hati saya tenang. Ketika matahari terbenam di ufuk barat, cahaya jingga lembut menyapu ruang tamu yang hening. Siti menatap mikrofon lamanya di atas meja. Benda kecil itu kini menjadi saksi bisu kepada segala yang telah dilaluinya. Kejayaan, pengkhianatan, cinta, kehilangan, dan kini kesunyian. Di kejauhan, bunyi azan maghrib bergema. Siti memejam mata, menarik nafas panjang. Ada kedamaian yang aneh di dalam dirinya. Bukan dari kemenangan, tetapi dari penerimaan. Meskipun masa telah mengambil segalanya, dia tahu ada satu perkara yang masih kekal. Kekuatan untuk diam dengan martabat dan memaafkan tanpa perlu melupakan. Namun malam itu, sesuatu dalam diri Siti seolah pecah perlahan-lahan. Bukan dengan tangisan, tetapi dengan kejujuran yang akhirnya menuntut untuk keluar setelah sekian lama disembunyikan. Di ruang tamu yang diterangi lampu lembut, dia memegang mikrofon lamanya dengan tangan bergetar dan berkata dalam nada yang hampir berbisik, "Selama bertahun-tahun, orang fikir saya kuat kerana saya diam. Tapi diam saya bukan ketenangan. Diam saya adalah luka yang saya simpan supaya tidak ada yang terluka lebih dalam." Kata-kata itu menggantung di udara. Wartawan yang hadir menatap satu sama lain, tidak percaya.
Kamera yang sedang merakam bergetar sedikit, seolah-olah udara di sekeliling menjadi lebih berat. Siti menunduk, matanya basah. "Saya pernah dikhianati bukan hanya sebagai rakan, tapi sebagai wanita," sambungnya perlahan. "Dan orang itu tahu betapa dalam saya percaya padanya." Beberapa nama mula berlegar-legar di benak pendengar. Siapa yang dia maksudkan? Adakah ia seseorang dari dunia hiburan atau seseorang dari lingkaran pribadi? Tapi Siti tidak menamakan sesiapa. Dia hanya menatap jauh, seolah melihat semula masa lalu yang telah dia kuburkan dalam diam. "Saya pernah kehilangan sesuatu yang tidak dapat dikembalikan," katanya lagi. "Dan hanya kerana saya memilih untuk tidak membalas, orang fikir saya lupa. Tapi malam ini, biarlah semua tahu. Ada cinta, ada kepercayaan, dan ada pengkhianatan yang membentuk siapa saya hari ini." Kata cinta itu membuat Dewan menjadi senyap. Beberapa orang yang mengenalinya lama saling berpandangan. Ada yang teringat kisah lama tentang seorang lelaki yang pernah muncul di sisi Siti pada awal karirnya. Seorang komposer muda yang dulu sering disebut-sebut sebagai inspirasi di balik banyak lagu terkenalnya. Namun, nama itu lenyap dari berita dengan tiba-tiba. Tiada penjelasan, tiada perpisahan diumumkan, hanya keheningan yang panjang. Kini, suara Siti gemetar sedikit. "Saya diam bukan kerana saya tidak tahu apa yang berlaku," katanya. "Saya diam kerana saya tahu, jika saya berkata, dunia akan berubah dan bukan semua orang sanggup mendengar kebenaran." Lalu dia berhenti sejenak, matanya tertuju pada satu bingkai foto lama di rak buku, gambar yang jarang dilihat umum. Dirinya berdiri bersama beberapa rakan artis, di belakang pentas, selepas satu konsert amal 2 dekad lalu. Wajah lelaki itu ada di situ, senyumnya samar, matanya memandang ke arah Siti. "Ada rahasia yang tidak pernah saya ungkap," katanya perlahan. "Dan mungkin inilah masanya untuk saya lepaskan." Orang-orang di sekeliling menahan nafas. Kamera terus berputar, tetapi tiada siapa berani bergerak. Oh, Siti menyambung. "Lelaki itu bukan sekadar rakan seindustri. Dia pernah berjanji untuk melindungi saya, tapi akhirnya dia menggunakan nama saya untuk kepentingannya sendiri. Lagu yang orang kenal sebagai karya saya sebenarnya lahir dari air mata saya, bukan hanya dari pena dia." Dewan menjadi sunyi. Bunyi detak jam di dinding terdengar jelas, seolah menandakan detik rahasia besar itu akhirnya terungkap. Dan kemudian, dalam senyap itu, Siti menambah dengan nada yang lebih rendah. "Saya tidak benci dia kerana apa yang dia lakukan. Saya benci kerana dia membuat saya ragu terhadap kasih sayang yang tulus." Air mata jatuh perlahan di pipinya, tapi dia tidak menyeka. Suasana menjadi tegang, namun juga hening, seperti badai yang berhenti tepat di tengah dentumannya. Di luar rumah, hujan mulai turun. Titis-titis air menampar jendela, membentuk irama yang serupa dengan degupan jantung yang tak menentu. Dunia luar mungkin tidak tahu siapa yang dimaksudkan, tapi satu hal pasti. Malam itu, Siti Nurhaliza akhirnya memecahkan sunyi yang selama ini membelenggunya, membuka pintu masa lalu yang selama ini tertutup rapat. Dan dari celah-celah suara hujan, kedengaran bisikan kecil dari salah seorang wartawan, "Kalau benar itu yang berlaku, semua yang kita tahu selama ini hanyalah separuh dari kisah sebenar." Namun di sebalik segala pengakuan itu, Siti tidak berdiri sendirian. Di setiap hela nafasnya, ada bayang-bayang orang lain yang turut menjadi saksi perjalanan panjangnya, teman seperjuangan, keluarga, dan mereka yang suatu ketika pernah menyalakan api di hatinya, sama ada dengan kasih atau dengan pengkhianatan. Nama-nama besar dalam dunia musik pernah melintasi hidupnya, penyanyi, komposer, penerbit, penulis lirik, masing-masing pernah menjadi serpihan kecil dalam mozaik kehidupannya. Ada yang masih setia, ada yang sudah pergi,
dan ada juga yang pernah menyalakan sinar hanya untuk memadamkannya semula. Dia masih ingat saat awal kariernya, ketika semuanya bermula dengan impian dan semangat muda. Dalam setiap sesi rakaman, dia bukan hanya menyanyi, dia belajar mendengar, memerhati, dan menahan diri di tengah hiruk-pikuk industri yang sering mempertembungkan bakat dan ego. Di dunia ini, kata seorang senior kepadanya waktu itu, bukan semua yang tersenyum di depanmu benar-benar ingin kau berjaya. Kalimat itu, yang dulu sekadar nasihat, kini menjadi kenyataan yang pahit. Namun bukan semua hubungan meninggalkan luka. Ada juga yang menjadi penyembuh. Kakaknya, Saida, sering menjadi tempat dia bersandar setiap kali hati terasa berat. Dalam setiap panggilan telepon, suara lembut itu selalu berkata, "Kau tak perlu kuat setiap masa, Siti. Kadang-kadang, menangis pun adalah bentuk kekuatan." Kata-kata itu menjadi penopang di saat dunia seolah menjauh. Anaknya, Siti Afia, pula menjadi alasan untuk dia terus tersenyum. Setiap kali menatap mata kecil itu, dia melihat pantulan dirinya, bukan sebagai diva, tapi sebagai seorang ibu yang hanya ingin melindungi. "Mungkin saya sudah kehilangan banyak hal," bisiknya suatu malam sambil menidurkan anaknya. "Tapi saya takkan biarkan anak saya mewarisi kesedihan yang saya pernah rasakan." Namun tidak semua hubungan itu kekal dengan keindahan. Ada rakan-rakan seindustri yang dulu selalu bersamanya kini menjauh, entah kerana waktu, jarak, atau kerana cerita lama yang tidak pernah dijelaskan. Beberapa di antara mereka kini muncul hanya bila ada acara besar, dengan senyum formal, dengan pelukan yang tidak lagi hangat. Kadang, di balik senyuman mereka, dia dapat mencium sisa-sisa masa lalu yang masih bergelora. Dan ada seorang lelaki, sosok yang dulu menjadi bahu tempatnya bersandar di awal kegemilangan. Dia pernah menjadi tumpuan gosip, digambarkan sebagai pasangan ideal dalam bayangan peminat. Namun di sebalik tatapan mesra dan foto-foto indah di majalah, hubungan mereka penuh retak yang tak pernah dilihat orang luar. "Saya pernah percaya bahwa cinta mampu menyembuhkan segalanya," katanya dalam satu temu bual, "tapi saya silap. Kadang-kadang, cinta yang paling indah pun boleh berubah menjadi senjata." Industri hiburan yang membesarkannya juga telah menjadi saksi bisu. Saksi kepada kejatuhan dan kebangkitan, kepada kasih yang bertukar iri, kepada keakraban yang bertukar sepi. Siti sedar, dia bukan hanya mewakili dirinya sendiri, tetapi juga satu generasi artis yang membesar di antara kilauan kamera dan gosip media. Setiap langkahnya bukan hanya miliknya, tetapi juga cerminan kepada dunia hiburan yang penuh janji dan jebakan. Kini, ketika dia menatap balik perjalanan itu, Siti tahu bahwa setiap orang yang hadir dalam hidupnya, sama ada untuk mencintai, menguji, atau menyakiti, telah membentuk dirinya menjadi siapa dia hari ini. Mereka adalah fragmen dari cerita besar yang takkan pernah selesai. Di luar rumah, malam semakin pekat. Dari radio lama, suara seorang penyanyi muda kedengaran menyanyikan semula lagu klasik miliknya, versi baharu dari generasi baharu. Siti tersenyum samar. Dunia terus berputar, wajah-wajah baru muncul, dan dia tahu, meskipun masa telah menggantikannya di pentas, namanya tetap terikat dengan sejarah. Kerana Siti Nurhaliza bukan sekadar seorang penyanyi. Dia adalah simbol, satu generasi, satu era, satu kisah panjang tentang cinta, pengkhianatan, dan ketabahan seorang wanita yang pernah berdiri sendirian di bawah cahaya paling terang, namun tetap memilih untuk berjalan dalam tenang. Malam semakin larut, dan suasana rumah itu kian sunyi. Dari jendela yang terbuka sedikit, angin malam membawa aroma tanah basah selepas hujan. Siti duduk bersandar di kerusi rotan tua. Cahaya lampu temaram menyorot separuh wajahnya. Garis halus di sekitar mata kini
semakin jelas, tanda masa yang tidak pernah menunggu sesiapa. Di hadapannya, secawan teh yang sudah dingin terbiar begitu sahaja. Dalam kesunyian itu, pikirannya melayang jauh, melewati tahun-tahun yang penuh gemuruh dan cahaya. Suatu masa dahulu, tepukan penonton adalah segalanya. Setiap kali nama Siti Nurhaliza disebut, dunia seakan berhenti sejenak. Dia percaya itulah makna kebahagiaan, disanjung, diidolakan, dicintai oleh jutaan orang. Tetapi kini, dalam keheningan malam yang hanya diisi oleh suara jangkrik dan detak jam dinding, dia mengerti bahwa kebahagiaan itu rapuh. Saya pernah pikir kemasyhuran itu adalah berkat, bisiknya perlahan. Tapi mungkin, ia juga satu bentuk ujian. Karena di balik setiap sorakan ada kesunyian yang tak terucap. Di balik setiap senyuman di pentas ada air mata yang disembunyikan di balik tabir. Dunia hanya melihat gemerlapan, tetapi tidak pernah tahu betapa beratnya menjaga cahaya agar tidak padam. Dia mengingati masa-masa di mana dirinya tidak dapat berjalan di jalan raya tanpa disapa, tanpa kamera yang menyorot, tanpa bisikan yang menilai. Pada awalnya, semua itu terasa indah, tanda cinta, tanda pengiktirafan. Namun, lama-kelamaan dia mula sedar. Semakin tinggi seseorang diangkat, semakin besar pula bayang-bayang kesepian yang mengikutinya. Kadang-kadang, katanya kepada dirinya sendiri, kemasyhuran membuat kita lupa siapa kita sebelum semua ini bermula. Dia teringat zaman kecilnya di Pahang, gadis kampung yang suka menyanyi di laman rumah, barefoot di atas rumput basah, di bawah langit yang bersih tanpa sorotan kamera. Tiada tekanan, tiada gosip, tiada perbandingan, hanya suara dan keikhlasan. Kini, segalanya sudah berubah. Dunia yang dulu sederhana kini dipenuhi dengan nama-nama besar, kontrak, penilaian, dan angka-angka di media sosial. Namun apa gunanya semua itu jika hati tidak lagi tenang? Siti mengangkat cawan tehnya, meneguk perlahan. Rasanya pahit, tetapi menenangkan. Mungkin inilah harga sebenar dari semua itu, gumamnya. Bukan kehilangan suara, bukan kehilangan masa muda, tetapi kehilangan kemampuan untuk merasa bebas. Dia tersenyum lemah, menatap ke arah dinding yang penuh gambar lama, foto konsert, anugerah, wajah peminat, detik-detik kegemilangan. Semuanya kini tampak jauh, seperti mimpi yang sudah lama berakhir. Saya pernah pikir bahagia itu datang dari orang ramai, katanya. Tapi rupanya, bahagia hanya muncul bila kita berdamai dengan diri sendiri. Dia menghela nafas panjang. Di luar, bunyi hujan kembali turun, lembut, seperti lagu lama yang pernah dia nyanyikan. Dalam hati, dia tahu bahwa walaupun tubuhnya tidak lagi sekuat dahulu, walaupun suaranya kini tidak lagi setajam masa muda, jiwanya sudah menemukan sesuatu yang lebih berharga dari semua piala yang pernah dimenanginya. Ketenangan. Karena akhirnya, kemasyhuran hanyalah cahaya sementara. Ia datang untuk menerangi, tetapi juga boleh membutakan. Siti tahu, bintang tidak bersinar untuk dirinya sendiri, tetapi untuk mereka yang mencari arah dalam gelap. Dan setelah semua tahun berlalu, mungkin itulah tujuan sebenar hidupnya, untuk bersinar seketika, agar orang lain dapat menemukan jalan mereka sendiri. Dia menutup matanya perlahan. Di luar sana, langit malam masih basah, tapi tenang. Dalam keheningan itu, Siti Nurhaliza akhirnya tersenyum. Bukan senyuman diva, bukan senyuman legenda, tetapi senyuman seorang wanita yang akhirnya memahami makna menjadi manusia. Di luar jendela, hujan sudah berhenti. Udara selepas ribut itu terasa segar, namun dingin. Seperti dunia baru yang masih mencari maknanya sendiri. Siti berdiri di beranda, diselimuti shawl lusuh berwarna kelabu. Memandang jauh ke arah bukit yang samar di bawah langit malam. Di tangan kirinya, cawan teh yang kini hanya berisi sisa air sejuk. Di tangan kanan, sehelai gambar lama yang sudah pudar warnanya.
Wajah-wajah di dalam gambar itu tersenyum. Beberapa sudah pergi, beberapa masih di sini, beberapa kini hanya tinggal nama yang disebut dengan nostalgia. Siti menatap gambar itu lama, sebelum bibirnya melukis senyuman kecil, senyuman yang tidak dapat dibaca. Antara bahagia dan sedih, antara pasrah dan lega, angin berhembus lembut, menggerakkan helaian rambutnya yang terlepas. Di kejauhan, terdengar bunyi anjing menyalak, kemudian sunyi lagi. Dunia di luar seolah menahan nafas, memberi ruang untuk kesepian berbicara. Di dalam rumah, jam dinding berdetik perlahan. Setiap detik seperti menandakan sesuatu yang sedang berlalu, atau mungkin sesuatu yang baru bermula. Siti menunduk, menatap tanah yang basah di bawah kakinya, seolah mencari sesuatu yang hilang sejak lama. Mungkin inilah akhirnya, bisiknya perlahan, lalu terhenti. Entah apa yang dimaksudkannya, karirnya, kesepiannya, atau kenangannya. Tidak ada yang tahu. Dia berjalan perlahan ke dalam rumah, melewati ruang tamu yang gelap. Mikrofon lamanya masih di atas meja, berdiri diam di bawah cahaya lampu redup. Siti berhenti sejenak, memandangnya. Benda kecil itu seperti menatap balik, seakan memahami setiap luka yang telah lama disembunyikan. Dia menyentuhnya dengan hujung jari, perlahan, hampir ragu. Kemudian, hanya diam. Cahaya lilin kecil di sudut meja berkelip, menari-nari di dinding, memantulkan bayang wajahnya yang tenang namun jauh. Di luar, angin membawa sisa bunyi hujan yang jatuh dari bumbung, tik, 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 berirama seperti degup jantung yang masih hidup. Dan di antara bunyi-bunyi itu, Siti Nurhaliza tetap berdiri di sana. Tidak menangis, tidak tertawa, hanya diam memandang ke arah kegelapan malam yang seolah menyimpan 1000 rahasia. Entah apa yang dia pikirkan, entah apa yang dia rasakan, tapi di wajahnya ada sesuatu yang tidak bisa dijelaskan. Sesuatu antara kehilangan dan ketenangan. Malam itu tiada penutup, tiada akhir. Hanya kesunyian yang perlahan menelan segalanya. Dan di tengah kesunyian itu, suaranya yang dulu memenuhi dunia, kini bergema lembut dalam hati sendiri. Seperti bisikan yang hanya dapat didengar oleh jiwa yang pernah mencintai dan terluka dalam diam.